Governu asina subvensaun públika ho sosiedade sivíl sira atu implementa programa sira ne'ebé fó impaktu diretu ba komunidade. Governu no sosiedade sivíl hamutuk 26 estabelese parseria ba implementasaun programa sira ne'ebé sei fó impaktu diretu ba komunidade. Prioridade apoiu governu nian agora foka liu ba atividade sira ne'ebé ho foku ba empoderamentu komunitáriu, boa governasaun, edukasaun sívika, fortalese kapasidade organizasaun no hasa'e koñesimentu síviku iha komunidade. Koordenadór Gabinete de Apoiu Sosiedade Sivíl hateten, apoiu finanseiru ba kada organizasaun varia entre 5.000 to'o 30.000 dólar, depende ba proposta projetu. Tanba imi haree ba regras ne'e, ba organizasaun ida mínimu 5.000 até 30.000. Ne'e enkuantu nia iha munisípiu ida to'o munisípiu tolu. Mas enkuantu nia munisípiu haat ba leten, nia bele liu 30.000. Ne'e kan? Ami la halo desizaun ba montante hira, ami la halo desizaun ba fahe montante, maibé desizaun sira-ne'e sempre liga ba sira-nia proposta, no mós realístiku ne'e, hanesan organizasaun sira ki'ik ne'e sira bele responsabiliza fundu sira tinan ida laran. Rezultadu kuantitativu ne'e ita bele sukat hela tinan remata. Ne'e kan? Formasaun karik ba ema hira, iha ne'ebé, i empoderamentu komunitáriu sira-ne'e, sira forma komunidade ba área sira-ne'e, iha ne'ebé ita bele sukat. Mas rezultadu kualitativu ne'e mak ita presiza tempu. Ne'e mak ohin ha'u hatete ona katak, depois de tinan tolu iha parseria ida-ne'e, sira bele, ita gabinete sei la'o tuir fali, atu hatete katak mudansa hira mak sira atinje iha sira-nia implementasaun durante tinan tolu. Relatóriu, ba ne'e maluk sira hotu ba tinan-tinan sempre ida-ne'e sai preokupasaun ema hotu nian. Mas enkuantu sira la hatama relatóriu, tinan oin sira la sai tan parseiru. Tékniku sira-ne'e sempre akompaña para relatóriu sira-ne'e, sira tenke hatama antes sira taka, depois de sira taka projetu ne'e. Iha parte seluk, Diretór FONGTIL hateten, sosiedade sivíl sira kontinua implementa programa sira iha munisípiu 13, inklui Ataúro, no garante servisu tuir espetativa governu nian, liuhusi programa ne'ebé fó benefísiu diretu ba komunidade. FONGTIL ne'e, nia membru 291, nasionál ne'e 161, internasionál 32, no lokál ne'e iha 96. Entaun, ita halo área kobertura iha 13 munisípius, inklui Ataúro agora postu administrativa, autoridades munisípius. Ne'ebé halo iha intervensaun iha setores oioin. Setór sira ba ortikultura, infraestrutura, edukasaun sira, treinamentu sira. Iha modalidade oioin ne'ebé mak FONGTIL nia membru sira halo tiha ona durante tinan 20 resin. Entaun ne'e atu mai halo tan buat ruma ne'ebé maka sei falta hela atu kontinua fó kontinuidade ba servisu sira ne'ebé mak membru sira halo tiha ona iha kraik. Ho parseria ida-ne'e, governu espera katak sosiedade sivíl bele sai motór importante iha dezenvolvimentu komunidade, liuhusi programa sira ne'ebé promove partisipasaun, transparénsia no boa governasaun. Simão Ximenes, Benvinda Ximenes, GMN.